Aw, atu hi Chinland Council lei ah khan kai ṭhan cu chungkhar lei in cun timhnak nan nei ko tinak a si te. Si ko, si ko. Mah cucu timhnak nan neihmi cu a si kho ding teh a si lai maw? Si, atu nai nan van chimmi ah khan mithi Sangling a pa zong nih a van chimmi ah khan a lungfahnak kha a van langhtermi kha van hmuh a si i anmah Chinland Defense Force nih an ṭialnak ah khan cun Section 49 ningin kan ti lai cu mah khakha taza an cuai, sualnak an phawt. Le cu hlan zongah amah kha ka rak halmi cu hi dan nan tatnak hi first degree murder case maw a si second degree timi kha US term in khan ka rak halmi kha si. Anmah Kawlram term in khan cun final degree le preliminary timi khan a simi kha si. Le ka van chim duhmi cu khaka zawn te ah khan atu i dan an tatnak degree hi first degree a si. A ruang cu a sang bikmi CDF Hakha nih an neih bikmi a sang bikmi kha a si. A sang bikmi degree in an chiah te ko a si. Sanaten a sang bikmi degree cu intention in tuahmi thil kha si. Natein an case, an statement in zoh ah khan cun intention a si lo. Lau le ṭih ruangah van tuah sual ti bantuk kha a si. Khaka zawn te kha amah zong ka rak hal i ka hal duhnak a point kha a ka let thiam lo. Le nizan nai tan ah khan kan u le bia ka hal hna i cu zong cu keimah nih process ka kalpi duhmi behind in ka kal duhmi a phi ṭho ka duhmi te khi a um. Cucu cu hmailei ah herh le ka van chim ve te lai i khaka zawn ah khan nizan nai tan ka halmi ah khan cun US law le Kawlram law le zei lo ai lo lo timi tu khan shinlinnak kha an ka van tuah i ka hal duhmi hna kha an ka van let deuh lo. Natein ka hei hal chap ti hna lo i tutan ah nanmah kan hal duhmi hna cu a sang bikmi dantatnak in an pek ko. Le phung le lam lamtu kha cu ai va dang cio, ramkhat ramkhat ai dang cio i a sang bikmi dantatnak in kan pek ko an ti ruangah hi dantatnak an pek ko mi hi chungkhar mithi lei kap in nan lung a tling maw timi te kha van hal ṭhan ta kan van duh ta hna. Anmah case kha cu anmah case pehtlai anmah nih an vun chuahmi cu kanmah CDF Hakha nih a sang bik kum hra tiah dan khan vun tatmi a si. Asinain a pa zong tunin ve a nu le zong chungkhat zong Hi bantuk dantat hi mi kha va chim ta ko ning law kan chiat kan hruh ruang khan mi kha va thi ve hna seh, mi kha harnak tampi va tong hna seh ti kha kan duh piak khi si lo. Tak ahcun kum hra an ti kum nga khi si ko. Hi bantuk dantat kan timi zong kha anmah nih cun a sang bikmi dantat kan si an ti ko nain taktak ahcun hi bantuk dantat khin cun in taktak ah a pa nih vun chim duhmi zong kha hmailei chan ah mi that lai nawn hi a foi tuk lai tin kan hmuh. Ka si tein mu. Cun kum hran vun ti kum le zan an vun rel piak lai kum nga si. E mah phun khin a si tikah khan bantuk dantat zong kha kan lungtlin lo caah khin mu. Zeitin si zong ah Chinland Council ah kan kai lai tiah kan timi kha si. Timi kha a pa ruahnak, unau ruahnak, khuami kan ruahnak te kha vun chim ka duh. Aw, atu hi Chinland Council lei ah khan kai ṭhan cu chungkhar lei in cun timhnak nan nei ko tinak a si te. Si ko, si ko. Mah cucu timhnak nan neihmi cu a si kho ding teh a si lai maw? Ruahchannak um maw? Ruahchannak um maw ti cu ve mah kha anmah zong nih khan kan ve kan theihnak ahcun tin khawh si ko tiah khan in ve kan ruah ko. Anmah zong ṭha tein kan ton hna lai, kan hal hna lai. Ya an chah ning matihin si, matihin si tiah kan ti lai timi kha kan i timhtuahnak cu kan ngei. Cucaah cun zeitin si zong ah Chinland Council cu Supreme Court a si cang i atu kanmah caah cun a sang bikmi si caah khan Chinmi kan bia vialte cu kan tonmi piattana vialte cu Longkhang sal ah khan a dih ding si ko ti ma upadi zong ah khan mi kha kan theih ve ko caah khan kan lungzah ma tiang kha kan kal lai ti na kan i timhnak si ti kha vun chim ka duh. A se se kan alawm. Khaka zawn ah khan a dang zong nih van chap nan duhmi a um maw? Um, keimah nih ka vun chap la mu. Okay. E atu i ni biahalnak kha Zacung Lian hi anmah CDF Hakha nih an ngeihmi phunglam a sang bik in an pekmi hi nan lungtling maw ti kan hal duhmi si rua tiah ka ruah. E Zacung Lian hi kum hra an pek zongah kum zakhat an pek zongah tedan an pek zongah amak kha a khan kan ni nih kan kan focus mi si lo. Zacung Lian a hnu ah hin tawhtlaitu um ti kha kan ruahmi si caah khan a hnu Zacung Lian a phen i thil ummi kha lang seh ti kha kan duhmi khi si. Zacung Lian kum hra le a vei ah khan kan nih kha kan ruahmi si lo. Atu hi Zacung Lian kut si lo ti hi khuami nih kan ruahmi si. Timh ciammam tein palen suai tein thil an tuahmi si caah hihi cu an hnulei a phen i thil ummi hi lang seh ti kha kan duhmi si. Zacung Lian kha cu zei bantuk an matan zongah kha kanmah nih kan khirmi si lo ti te kha toi tein vun le ka duhmi si ka lawm kha. Okay, si. Ṭha ṭha. Khua lei ah khan khua lei kan pa le pahnih nih khan a si khawh a si ahcun a pa zong a pa hmurka te zong kha van theih ka duh i mu. Mipi zong nih theih ah ṭha rua tiah ka ruah i pakhat tein kan van hal ṭhan ta hna lai i khua lei kha. Atu case a ummi kong he pehpar in van chim ta ka duhmi cu online zongah atu bantukin comment tete zong khi kan van zoh pah tikah online biadik nan khiak kho lai lo ti bantuk pawl tete zong khi a um i online in biadik hi kan khiak lai lo biakhiahnak zong a si lo a sanatein vawlei cungah thil kal ning cu kan theih ko i vawlei cungah online in thil an chimmi paohpaoh kha mipi information an kan pekmi kha a si. Le a thleidang khomi, a tuaktan khomi nih khan kha tete khan zeidah dik a hmaan ti kha kan tuaktan ding kha a si ko timi te kha chim ka duh. Online hi biakhiahnak cu a si lo, kan voice kan chuahnak tu a si timi te kha vawlei cungah atu ah sandah te pawl an piah le online ah kan hmuh lengmang mi khi mipi kan voice voice pakhat te hi nangmah keimah voice khi zeitluk in dah san a tlaih timi ai fiangmi hna nih an langhter tawnmi a si ko timi te kha karlak te van tenh ta ka duh.